Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Правительствӑра улшӑнусем. Хӑш-пӗр министр тата ведомство ертӳҫи республика парламентне суйланнипе ҫыхӑннӑ ку. Нумай хваттерлӗ ҫуртра эрех сутакан кафе пулмӗ. Министрсен кабинечӗн йышӑнӑвне пула 60 кафе закусочнӑй хупӑнӗ. Васкавлӑ пулӑшу вӑхӑтра. Паян районпа хуласенчи больницӑсене ҫӗнӗ машинӑсем ҫитрӗҫ. Патшалӑх Канашӗн суйлавӗ иртнӗ май республикӑри Министрсен Кабинечӗн йышӗ улшӑнать. Ҫакӑ ҫут ҫанталӑк министрӗ Сергей Павлов, тариф службин ертӳҫи Альбина Егорова, ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов республика парламентне суйланнипе ҫыхӑннӑ. Паян Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвне уҫнӑ май Михаил Игнатьев вӗсене тивӗҫлӗ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Ахӑртнех, ачасене хӳтӗлекен омбудсмен тивӗҫӗсем ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя куҫӗҫ. Ларура хускатнӑ ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Паян республикӑра 32 миллион тӑваткал метр ҫурт-йӗр, вӗсене республикӑри ҫурт-йӗр инспекци пӑхса тӑрать. Вӑл управляющи компанисем тата ҫурт-йӗрте пурӑнакансен пӗрлӗхӗ ӑшӑпа тата ытти энергипе мӗнле тивӗҫтернине, ҫакӑншӑн илнӗ тӳлеве тӗрӗслет. Иртнӗ ҫул нумай хваттерлӗ ҫуртсене 131 управляющи компани пӑхса тӑнӑ. Унсӑр пуҫне 466 ТСЖ, 55 ҫурт-йӗр кооперативӗ. Управляющи компанисене пӗлтӗр лицензилеме пуҫланӑ. Вунсаккӑрӑшӗ ҫак документа илеймен. Унсӑр пуҫне инспекци ҫуртсене хак парса тӗпрен юсамаллисене палӑртнӑ. Кӑҫал 558-шне, ҫитес ҫул вара 400 ытларахӑшне ҫӗнетмелле. Хӑй ӗҫне тивӗҫсӗр пурнӑҫлакан управляющи компанисене инспекци явап тыттарать. Тӗрӗслевсене ытларах чухне ҫынсем кӑмӑлсӑр пулнӑран ирттереҫҫӗ. Пӗлтӗр 1200 тӗрӗслев пулнӑ, 2000 ытла йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Кӑҫал та лару-тӑру ҫак шайрах. Кашни пиллӗкмӗш тӗслӗхре административлӑ йӗркене пӑснӑшӑн ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑтамран штраф 40 пин тенкӗпе танлашнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансен сӗнӗвӗпе Министрсен Кабинечӗ тепӗр йышӑнӑва улшӑнусем кӗртрӗ. Вӑл эрех-сӑра сутакан пӗчӗк закусочнӑйсене пырса тивет. Малашне вӗсене нумай хваттерлӗ ҫуртсенче уҫма юрамасть. Эрех-сӑра сутакан ресторансемпе кафесем нумай хваттерлӗ ҫуртра пулма пултараҫҫӗ, анчах вӗсен хулара 100, ялта 75 тӑваткал метртан кая мар пулмалла. Залта сахалтан та сакӑр сӗтел лармалла. Ҫак улшӑнӑва пула республикӑра утмӑла яхӑн кафе хупӑнӗ. Михаил Игнатьев ултавсӑр ӗҫлекен предпринимательсене урӑх лаптӑк тупма пулӑшмалла терӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов. Паянах ҫут ҫанталӑк ресурсӗсемпе экологи министерствине малашне кам ертсе пырасси паллӑ пулчӗ. Сергей Павлова Александр Коршунов улӑштарӗ. Кандидатурӑна федераци ведомствинче ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн министр должноҫне йышӑнӗ вӑл. Александр Коршуновӑн ӗҫ биографийӗ 30 ҫул ытла ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Выльӑх фермисене оборудованипе тивӗҫтерекен предприяти пуҫлӑхӗ, ял хуҫалӑх министрӗсен пӗрремӗш ҫумӗ, Чӑваш Ен патшалӑх агрохими службин центрӗн ертӳҫи пулнӑ. Михаил Игнатьев ӑна ҫӗнӗ должноҫра ӑнӑҫу сунса халӑхӑн чи хаклӑ пуянлӑхне, ҫут ҫанталӑка упраса хӑварассишӗн тӑрӑшса ӗҫлеме сунчӗ. «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн конференцийӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Унӑн делегачӗсем Раҫҫей Патшалӑх Думин ҫиччӗмӗш тата Чӑваш Патшалӑх Канашӗн улттӑмӗш пухӑвӗсен суйлав кампанийӗн ӗҫӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Конференцире палӑртнӑ тӑрӑх, авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнчи суйлав ҫӳллӗ шайра иртнӗ. Пӗтӗм сасӑсене шутланӑ хыҫҫӑн Раҫҫей Патшалӑх Думин суйлавӗнче «Единая Россия» парти 50 ытла процент пухни паллӑ пулчӗ. Ҫак партин кандидачӗсем пӗр мандатлӑ округсенче пуринче те мала тухнӑ. Парти списокӗпе «Единая Россия» вунтӑватӑ мандат илме пултарнӑ. Ҫапла вара парламентри 44 депутатран 36-шӗ «Единая Российӑран» пулӗҫ. «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ лайӑх ӗҫлеме пултаракан фракци йӗркелеме пулӑшать. Тӗллевсем паллӑ ӗнтӗ. Чи малтан Чӑваш Ен хӑтлӑ регион суйлав умӗнхи программӑна пурнӑҫа кӗртмелле. Ӑна ҫырма 15 000 тӗлпулу ирттернӗ. Унта 50 000 сӗнӳ панӑ. Тӗлпулура ҫавӑн пекех Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗн председателӗн кандидатурисене пӑхса тухрӗҫ. Парти хастарӗсем Валерий Филимоновшӑн сасӑларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Текех хваттерсенче сивӗ мар, анчах та ӑшӑ памалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫав-ҫавах нумай. Ҫакна Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Шупашкарти йышӑну пӳлӗмӗнче иртнӗ хӗрӳ лини те кӑтартса пачӗ. Кӑҫал ҫанталӑк сивӗрех тӑнӑран тата пӗр вӗҫӗмсӗр ҫумӑр ҫунӑран ӑшӑ памалли тапхӑр республикӑра ытти ҫулхипе танлаштарсан иртерех пуҫланчӗ. Авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен ӑшӑ медицинӑпа вӗрентӳ учрежденисене ҫитрӗ. Апла пулин те хӑш-пӗр ача пахчинчи шӑпӑрлансем сивӗрех лараҫҫӗ-мӗн. Евгения Гавриловӑн ачи Шупашкар районӗнчи Карачура ялӗнчи ача пахчине ҫӳрет. Унта сивӗ пулнӑран пепкине вӑл куртка-шапкӑпа хӑварать. Паллах, кун пекки пулмалла мар. Ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе эпир Шупашкар районӗн администрацийӗпе ҫыхӑнтӑмӑр. Унта паян-ыран ку ҫитменлӗхе пӗтерессе пӗлтерчӗҫ. Шӑнкӑравлакансен ытларах пайне вара нумай хваттерлӗ ҫуртсенче халӗ те ӑшӑ ҫитменни пӑшӑрхантарать. Хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче кашни ыйтӑва шута илчӗҫ. Яваплӑ организацисем патне ҫитерсе вӗсене мӗнле татса панине тӗрӗслеме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Васкавлӑ пулӑшу паракан 13 ҫӗнӗ автомобиль вӗсен шутӗнче пӗр реанимобиль. Ҫак пурлӑх паян республикӑна Раҫҫей Правительствин хушӑвӗпе ҫитрӗ. Вӗсем Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав районӗсенчи тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти больницӑсенче чирлисене турттарӗҫ. Ҫӗнӗ машинӑсене илме сыватмӑш ертӳҫисем тата ҫак машинӑпа ҫӳрекен водительсем килнӗ. Больницӑсенчи пурлӑха тата техникӑна ҫӗнетсе тӑни унӑн тухӑҫлӑхне те, ҫынсене вӑхӑтра пулӑшу парассине те лайӑхлатать. Ку ӗҫре кашни минут шутра-ҫке, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисем умӗнче. Ҫулталӑк вӗҫӗччен республикӑна тепӗр ултӑ машина килӗ. Ҫапла вара васкавлӑ пулӑшу паракан парк тӗппипех ҫӗнелӗ. Ҫак машинӑсем хӑвӑртрах ҫӳреҫҫӗ. Чирлӗ ҫынна вырӑнтах кирлӗ пулӑшу пама пулать. Евгений Семенов кӑҫал кӑна алла диплом илнӗ. Ҫӗнӗ оборудованипе ӗҫлеме май пурри хӑратмасть ӑна. Пачах тепӗр майлӑ хавхалантарать. Пӗрремӗш час эп ҫакӑн пек машин васкавлӑ пулӑшу панӑ ҫӗртре. Ҫавӑн пек питӗ интереслӗ, пӗтӗм ҫӗнӗ машин, оборудовани пӗтӗм ҫӗнӗ, пӗтӗм кивӗсемпе танлаштарсан нумай-нумай хут вӑйлӑрах, лайӑхрах. Ӗҫлеме те кӑмӑллӑ, йывӑр мар. Ларса пыма пулӑшу пама, пӗрремӗш пулӑшу, васкавлӑ пулӑшу пама питӗ кӗрсе питӗ канлӗ, йывӑр мар. Ҫӗнӗ машинӑсемшӗн тухтӑрсем кӑна мар, водительсем уйрӑмах савӑнаҫҫӗ. Вӑл киввинчен чылай меллӗ те хӑтлӑ-ҫке. Кирлӗ ҫӗре хӑвӑрт ҫитерет. Анатолий Александров тӑхӑр ҫул ҫак тытӑмра вӑй хурать. Васкавлӑ пулӑшура тӑхӑр ҫул хушшинче мӗнле машинӑсем ҫӗннисем килсех тӑрса ӗнтӗ. Ҫӗнӗ машина, ҫӗнӗ машинах, лайӑхрах, ӑшӑрах. Мӗнле чирлӗ ҫынсене те лайӑх. Медицина тытӑмӗнче татах улшӑнусем пулӗҫ. Виҫӗ-пилӗк ҫулта мӗнпур сиплев учрежденине тӗпрен юсамалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Республикӑра конвертпа шалу тӳлени пулмалла мар. Хальхинче налук службин ӗҫченӗсем Ҫӗрпӳри предпринимательсене тӗрӗслерӗҫ. Ӗҫ укҫин чӑн виҫине пытарсан, паллах, налуксенчен те, тӗрлӗ фонда хывмалли тӳлевсенчен те пӑрӑнма пулать. Ҫакна тӗпе хурса услам тӑваҫҫӗ те паянхи предпринимательсем. Ҫӗрпӳри автомашина пайӗсем сутакан лавккапа машинӑсем ҫумалли вырӑн хуҫисем те ҫак схемӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Кунта тӑрӑшакансен пысӑк пайӗ шалӑва конвертпа илет. Ҫитес вӑхӑтра ку ҫитменлӗхе пӗтермесен ӗҫпе тивӗҫтерекенсен явап тытма тивет. Кӑҫал сакӑр уйӑхра налук инспекцийӗн ӗҫченӗсем 2300 ытла ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерекенсем патне ҫитсе килнӗ. Вӗсенчен 70 проценчӗ саккуна пӑхӑнмасӑр ӗҫленӗ. Ҫак тӗрӗслевсем хыҫҫӑн 630 ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерекенсем хӑйсен ӗҫлекенӗсене ӗҫе вырнаҫтарнӑ, ӗҫ укҫине пысӑклатнӑ. 70 ҫын вара уйрӑм предприниматель пек уҫӑлнӑ. 858 ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерекенсем тупӑш налукне Чӑваш Республикин бюджетне тӳленӗ. Ӗҫе вырнаҫас текен ҫамрӑксем конвертпа укҫа тӳлени ҫине куҫ хупаҫҫӗ. Ватлӑхри тӑнӑҫ пурнӑҫ пенси шайӗ хальлӗхе пӑшӑрхантармасть вӗсене. Анчах та кун пек шалу илекенсем чирлесен те, вӑхӑтлӑха ӗҫлеймесен те отпуска кайсан та укҫасӑр лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ыранхи кун ҫинчен паянах пӑшӑрханмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Сергей Адушкин. Кӑмпа йышлӑ пулнӑ май кӑҫал вӑрмана каякан йышлӑ. Ҫавна май йывӑҫсем хушшинче аташса кайнӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Чӑваш Енре пӗр уйӑхра 30 ҫын ҫухалнӑ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ вӑрмантан хӑй тӗллӗн тухнӑ. Ыттисене полиципе шырав службин ӗҫченӗсем тупнӑ. Муркаш районӗнче ҫурла уйӑхӗнче ҫухалнӑ ҫынна, сӑмахран, эрне шыранӑ хыҫҫӑн Ҫӑрмас вӑрманӗнче тӑнсӑр тупнӑ. Телее вӑл чӗрӗ-сывӑ. Кӑмпана каяс пулсан, паллах, кӗсье телефонӗ, карас телефонӗ пӗрле илмелле. Унсӑр пуҫӑр ӑшӑ тӑхӑнмалла, ачасене илсе кайма кирлӗ мар. Енчен те эсир вӑрмана кӗрес пулсассӑн, компаспа усӑ курма пӗлместӗр пулсассӑн шала питӗ кӗрсе кайма кирлӗ те мар. Ҫавӑнпа енчен те ҫитсе кайнӑ пулсассӑн, телефон сирӗн ӗҫлет пулсассӑн, паллах, шыравпа хӑтӑру службине шӑнкӑравламалла. 112 номерпе енчен те сирӗн унта баланс укҫа ҫук пулсассӑн та ҫавах эсир единый дежурный диспетчерской службе пӗрне ҫав операторсем патне эсир шӑнкӑравласа ҫитетӗр. Ҫавӑнпа та каламалла, эсир утса ҫӳремелле мар, каламалла ӑҫта эсир, мӗнле эсир приметӑсем пур унта, мӗн пур тӗслӗхсем. Енчен те вӑрманта палӑртмалли ятарлӑ квартал тункатисем пур. Ҫак квартал тункати тупсан питӗ лайӑх паллах. Калама пултаратӑр, ҫак ҫакӑн пек квартал, кунта ҫырса хунӑ ҫавӑн пек цифрӑсем, ҫавӑнта кӗтсе тӑрмалла. Сенкерленчӗ шуҫӑм, ҫеҫкӗре паван, пулӑттӑм эп тусӑм, ӗмӗр сан паван. Ҫак паллӑ юрӑ сӑмахӗсене чӑваш поэчӗ Юрий Петров-Вирьял ҫырнӑ. Вӑл ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнине Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче уявларӗҫ. Шупашкар илемлӗ, сарнӑ ҫунатне, Шупашкар ялан, ҫӗнелсе чаплан. Эс телейӗм, эс хӗвелӗм, эс кун-ҫулӑм ман. Юрий Вирьял питӗ пултаруллӑ ҫутҫанталӑка, этем чунне, сӑмахне, ҫынсен хутшӑнӑвне витӗр туйса тӑракан поэт пулнӑ. Ҫав туйӑмсене вӑл хӑйӗн сӑввисенче, юррисенче сӑнарласа кӑтартнӑ. Ҫав хушӑрах паллӑ чӑваш композиторӗсемпе Филипп Лукинпа, Григорий Хирбӳпе, Герман Лебедевпа тата ыттисемпе ӗҫлесе виҫҫӗре яхӑн халӑх юратакан юрӑ хайланӑ. Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика институтӗнче вӗреннӗ вӑхӑтрах Сенкерленчӗ шуҫӑм ятлӑ юрӑ ҫырнӑ. Кайран ӑна халӑхра вуншар ҫул шӑрантарнӑ. Капкӑн, Пионер сасси, Хатӗр пул, чӑвашсен ытти журналӗсенче унӑн сӑввисем час-часах пичетленнӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Юрий Вирьял чӑваш халӑх поэчӗпе Юрий Сементерпе ентешсем. Иккӗшӗ те Красноармейски районӗнчен. Инших Чуллӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ юбиляр. Унӑн ҫутҫанталӑк панӑ таланчӗ пысӑкчӗ, тет поэт пирки Юрий Сементер. Юрий Петрович пӗррехинче ҫухалса кайнӑ шкул ачине ҫамрӑк ача пӗрмӗш класа каять-и ӗнтӗ, иккӗмӗш класа каять-и, ҫавна асӑрхаса ҫавӑн хыҫҫӑн йӗрлесе пырать. Ҫав ҫухалса кайнӑ ачана милиционер тупать те килне ӑсатса ярать. Ҫавӑн ҫинчен вара пирӗн Юрий Петрович поэма ҫырчӗ. Поэт мӑшӑрӗпе Вера Германовнӑпа пӗрле икӗ ача пӑхса ӳстернӗ. Асли Сергей пӗлтернӗ тӑрӑх, ашшӗ ҫӗр-ҫӗрӗпе сӗтел хушшинче сӑвӑсем ҫырса ларнӑ. Пушӑ вӑхӑтра ҫемьепе пӗрле ҫут ҫанталӑкра уҫӑлма питӗ кӑмӑлланӑ, спортпа туслӑ пулнӑ. Хӗрӗ Альбина вара килтен хӑна татӑлманнине, юрӑҫсемпе сӑвӑҫсем час-часах килнине астӑвать. Ман атте питӗ лайӑхчӗ, пирӗн патра хӑнисем нумайччӗ, ытларах паллӑ ҫынсем. Поэтӑн хальхи вӑхӑтра икӗ мӑнук тата пӗр кӗҫӗн мӑнук пур. Уява пухӑннисен йышӗнче шкул ачисем чылайччӗ. Пурте вӗсем поэт сӑввисене янӑравлӑн вуларӗҫ. Эстрада юрӑҫисем те поэт сӑввипе ҫырнӑ юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Юрий Вирьял 57 ҫул кӑна пурӑннӑ пулин те литературӑра тӗлӗнмелле пуянлӑх хӑварнӑ. Эппин, поэт пултарулӑхӗ халӑх асӗнче ӗмӗрех упранӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви ял темине ҫутатакан журналистсем хушшинче ирттернӗ конкурса пӗтӗмлетнӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн аслӑ редакторӗ Владимир Егоров Раҫҫей шайӗнчи конкурсра мала тухнӑ. Вӑл наци радиовӗпе ертсе пыракан Ялтан яла радиокӑларӑм ялти пӗчӗк предпринимательлӗхпе коопераци аталанӑвне ҫутатнӑшӑн номинацире палӑрнӑ. Конкурса 78 регионтан 4000 ытла ӗҫ ярса панӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви ирттерекен Ылтӑн кӗркунне 2016 куравра чыслӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.